Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan i japa pe ringan. Iarapken kami kita tetap sehat i bas Tuhan. E maka seh kita i bas sermon PJJ-nta i bas tanggal 12 seh 18 Oktober 2025 enda. E maka sope lenga kita ngorati Kata Dibata ras kita lebe ertoto mindo pemeteh ras kepentaren man Dibata. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, o Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami wari lepas wari. Tetap megegeh kami ndalanken kai si ngena ateNdu. E maka, paksa sentisi enda orati kami sada bagin kataNdu si jadi bahan sermon PJJ kami i bas minggu enda. Kamlah si mereken hikmat kepentaren man kami guna ngangkai kataNdu enda, bage pe banci ilaken kami man perpulungen ni Tuhan, bage pe ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ya, kekelengen Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta wari enda, ibuat i bas Lukas 3 ayat 21 seh 22. Enda ibacaken kami man banta kerina. Batang belinna e me Jesus iperidiken. Kenca kerina kalak si nterem iperidiken, Jesus pe iperidiken ka. Sanga Jesus ertoto, talang me langit, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari nina, "Kam kap AnakKu, si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Terjeng jenda bahan pengogen PJJ-nta. Kekelengen Tuhan, temanta i bas PJJ-nta sekali enda e me kap Dibata si Telu Sada. Enda erpalasken Lukas 3 ayat 21 seh 22 ndai, e maka konteksta ngerana i bas PJJ-nta wari enda e me kap kerna Trinitas. E maka kekelengen ni Tuhan, lit ungkapen nina, "Percaya sebelum melihat." Ertina maka tek kita sope lenga pe siidah. Megati enda me ipake guna gambaren, ntah pe nggambarken kiniteken kalak Kristen. Enda e me erti uga kira-kira maka banci siantusi janah silakoken. Mungkin bage pertanyaan i bas dirinta. E maka, uga kita ngertikenca sada ungkapen enda ndai, e me arah kacamata, ntah pe alu mata kinitekenta. I bas PJJ-nta sekali enda temanta e me Dibata si Telu Sada. Adi ngerana kerna Dibata si Telu Sada, enda situhuna memiliki pengertin si gedang. Seh maka kedungenna adi siertiken secara logika manusia, labo terantusi kita seh ku akar-akarna. Tapi arah piga-piga sumber banci sipahami ras banci ka pe siertiken maka Dibata si Telu Sada e me kap si pertama lebe menurut Pustaka Si Badia, adina banci kari ogendu 1 Yohanes 5 ayat 7, e makana Yohanes 10 ayat 30, Matius 3 ayat 16 seh 17. E maka Dibata si Telu Sada e, e me Dibata Bapa, Dibata Anak, ras Kesah Si Badia. E maka adi si pertama enda siertiken Dibata Bapa, e me si njadiken langit ras doni, enda banci kari sinen i bas Kejadin 1 ayat 1 seh 31. Si peduaken e me Anak, e me Yesus Kristus, Anak si Tonggal. Banci kari sinen Yohanes 1 ayat 14. E maka si peteluken Kesah Si Badia. Enda iertiken pribadi Dibata ras Yesus Kristus. Sinen kari Roma 15 seh 17. Kesah Si Badia enda e me si nampati kita si padanken Dibata man kerina manusia. E maka kekelengen Tuhan, Dibata telu sada enda berbeda labo i bas kuasa, tapi i bas aspek tugas ntah pe tanggung jawabna. E maka adina siperdiateken gerejanta GBKP, tek maka Dibata si nepa langit ras doni ras kerina isina, e me si erbahan karya penyelamatenna melalui Yesus Kristus, bage pe ras Roh Kudus ntah pe Kesah Si Badia. Kekelengen Tuhan, Trinitatis e me adi bas cakap Indonesiana nina Allah Tritunggal. Telu tapi sada, e me si jadi penekanen bas PJJ-nta wari enda. Adi sinen, adi bas bahasa Indonesia, Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus, enda me hakikat Allah. Beda tapi satu. E maka berbeda tapi sada enda bukan ntah pe labo dalam substansi ntah keberadaanna, tapi pe i bas bentuk tugas ras tanggung jawabna. E maka kekelengen Tuhan, sada Dibata telu pribadi, e banci menggambarken Dibata telu sada enda. Mari dage sipebagesi ka pe pengangkanta kerna Dibata telu sada enda, arah bahan ogenta Lukas 3 ayat 21 seh 22. Enda ngerana kerna Jesus iperidiken. Kitab Injil Lukas enda e me sada kitab si nulisken kerna Jesus Kristus ras pelayanenNa. Lit ka pe kerna pertoton, lit ka kerna Kesah Si Badia, bage pe lit ka kerna pengampunen dosa i bas Dibata nari. E maka khusus i bas Lukas 3 ayat 21 seh 22 enda ituriken uga Jesus iperidiken kenca kerina kalak si nterem pe iperidiken. Adi sioge ayat sebelumna, i je lit kerna uga Johanes peridiken ndahiken dahinna. Seh ka paksa Jesus iperidiken ras pe ertoto Jesus paksa si e talang langit nusur Kesah Si Badia ku babona. Enda nuduhken maka Kesah Si Badia e rehna i bas Dibata nari, nusur ku doni. Lit ka pe pernyataan i bas ogenta enda. Pernyataan e rehna i Surga nari nina, "Kam kap anakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." E maka adi siertiken pernyataan enda, e me pernyataan Jesus Kristus e me Anak si ndalanken karya keselamaten si ibahan Dibata man manusia. Enda me adina siertiken kerna ungkapen enda. E maka arah bahan ogenta enda teridah uga kinirsadan telu pendahin Dibata. Telu pendahin Dibata e me arah AnakNa Jesus Kristus, bage pe arah Kesah Si Badia. Enda me telu pendahin ntah pe telu pribadi si la tersirangken. E maka kekelengen Tuhan, kai si banci jadi refleksi man banta kerna tema PJJ-nta i bas wari si sendah enda? E me si pertama, Dibata si telu sada e, e me Dibata si isembah kita selaku kalak si erkiniteken. Uga kita banci nandai Dibata si telu sada e, e me arah mbangun hubungen pribadinta ras Dibata. E maka sigejapken uga Yesus Kristus nelamatken kita i bas dosa-dosata nari. Bage pe sigejapken Kesah Si Badia si nemani kita, si ringan i bas pusuhta, em si mbabai kita ku dalan si mehuli si ngena ate Dibata. E maka si peduaken, Tolak pengajaren si papak si mpesirang kita ras Dibata. Melala genduari ajaren ntah doktrin si tersebar, si mungkin banci mempengaruhi kita guna lanai tek man Dibata si telu sada e. Jadi enda me harus sitolak apai pengajaren-pengajaren si papak. Si peteluken, penandaita ntah pengangkanta kerna Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia, labo banci sempurna kal. Ras labo banci masuk ku logika pikiren manusia. Sebab keberadaan Tritunggal e memiliki misteri ilahi. Ngatakenca maka, labo terselami perukuren manusia kerna ngertiken Dibata si telu sada enda. E maka, kai kuncina? Kuncina tek kita sigejapken litna Dibata e tengah-tengah kegeluhenta, bage pe sidalanken kai si ngena ate Dibata. Iakap kami enda kekelengen Tuhan si jadi refleksi man banta i bas tema PJJ-nta wari si sendah enda, Dibata si telu sada. E maka berkat kita ku diskusinta, enda lit diskusinta dua kekelengen Tuhan. Si pertama nina, turiken pengalamenta i bas mereken penjelasen kerna doktrin Trinitas enda. Iakap kami, pengalamenta berbeda-beda kerna ngangkai doktrin ntah pe ajaren tentang Trinitas enda. E makana, si jadi intina doktrin Trinitas enda e me kap, Dibata e terdiri dari Allah yang Tritunggal. Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus. E maka beda tapi sama. Dibata si telu pribadi enda, tapi sada, la banci ipisahken, janah pe la banci berdiri sendiri. Enda me ia kekelengen Tuhan kerna doktrin Trinitas, Tritunggal, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. La banci berdiri sendiri, ras la banci ipisahken. E maka si peduaken, daftarken kai saja si jadi kendala i bas kita ngangkai doktrin Trinitas, kenca enggo sidat kai saja si jadi kendala. Peseh man runggun gelah ibahan pengajaren khusus kerna doktrin Trinitas, gelah tuhu-tuhu tangkas man banta. Iakap kami kekelengen Tuhan si jadi kendala si pertama lebe, langa lit pemahamenta si jelas kerna doktrin Trinitas enda. E maka si peduaken, langa sigejapken pendahin Kesah Si Badia e si ngajari kita. E maka si peteluken, hubungenta ras Dibata i bas kegeluhen pe kurang denga. Seh maka uga kita nandai Dibata adi hubungenta pe la lit si jalin ras Ia? E makana kuncina, sijalinlah hubungen ras Dibata segelah kai penandaita pe kerna Dibata si telu sada enda jelas. E maka si terakhir, asa bancina, adi kin pemahamenta langa jelas kerna Trinitas ntah pe Trinitas enda, banci sibahan i bas runggunta kerna pembinaan ntah pembobotan man ngawani perpulungen, gelah pemahamenta pe jelas kerna uga kin Dibatanta si telu sada enda. Enda me kira-kira kekelengen Tuhan si banci jadi tambahenta guna nuriken kerna Kata Dibata i bas PJJ-nta wari enda. Dibata kari si pegedangsa bas pusuhta, mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man baNdu, o Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, I bas pengarak-ngarakndu kami kerina anak-anakndu guna ngorati katandu i bas sermon PJJ kami. E maka Kamlah Tuhan si nuankenca katandu enda man kami, bage pe man kerina ngawani perpulungenndu, gelah tetap nandai Kam Dibata si telu tapi sada. Bagem pemindon kami, reh kami erkiteken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, selamat melayani, tetap tutus ras setia ndalanken kai si ngena ate Dibata. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.